June thla ni 30 thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ra ngai tawntu le thazaang kan pe tawntu Chin mipi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Le voidang bantukin tuzan lei zong thawngpang kan ruah ṭhan hna lai i tuzan lei kan zohṭi dingmi hi mipi cunglei vanral vanlawng jet fighter way 12 ti pawl in zeitluk in dah ralring kan herh i zeitluk in dah tulio vanlawng te pawl a zuan timi kha kan zohṭi te hna lai cun Chinland Council chungtel a simi CDF Hakha sinah sac ralkap pahnih an i fon ṭhan, an i ap timi thawngpang ṭha kan thei i thil sining tanglei kan zoh te hna lai. Cun Tongzang peng tualchung mi pakhat ZRA nih an tlaih hnu ah an thah timi thawngpang kan theih hoi. Tidim mipi cheukhat le Chinmi cheukhat nih kan uar ngaimi ralhrang lei a ṭangmi ZRA pawl nih atu ah Tongzang an lak hnu in mipi lei an thami le an tlaihmi an tlawm ti lo i an pu ralhrang zia an kengmi hi a lang thluahmah cang. Le thil sining tanglei kan zoh te hna lai. Cu ve bantukin Mindat khuapi pawngah sac ralkap nih bomb a thlak i nu ngakchia pathum an thi hliamtuar an um timi thawngpang chia kan theih. Ralhrang nih bomb a thlak i kum tling lo ngakchia pathum an nunnak hmunkhat te a liam timi thawngpang kan theih i ngaihchia taktak si. Thil sining kan zoh te hna lai. Cun le Malaysia ah Kawlram mi 13 an tlaih ṭhan hna. A dang Kawlram mi zakhat leng zong Yangon khuapi ah an kuat ṭhan hna timi thawngpang kan theih, thawngpang chia kan theih. Kan ram harsat ruangah miphun dang ram ah rianṭuan ding ah kalmi Kawlram mi minung tlaih peng an si i kuat ṭhan peng an si timi thawngpang theih tikah lung a fak i thil sining tanglei kan zoh tuah hna lai. Zeitindah an tlaih hna, zeiruang dah an tlaih hna ti zong kha kan zoh te hna lai. Cun Mizoram ah tukum chung lawng ah hin zu le rithaisii ruangah minung 40 leng an thi cang timi thawngpang chia kan theih. Laimi tampi, Chinmi tampi, Kawlram mi tampi ral, ralrial in an i dawrnak, an umnak Mizoram ah rithaisii ruangah le zu ruangah, zu chia dinmi ruangah mino tam tuk an thi timi thawngpang theih cu ngaihchia taktak si i thil sining tanglei kan zoh te hna lai. Shaw peng ah sac ralkap nih bomb thlak i tualchung mi pali an thi, pakua hliam an tuar timi kha zei ka ti la thawngpang kan chia kan theih ṭhan i thil sining kha pakhat hnu pakhat in kan zoh te hna lai. Le ka chim tawn bantuk atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek lo ahcun thazaang kan pe cio ding kha ka van i sawm ve hna. Alright, ka chim tawn ban ka chim tawn bantuk kei hi midang bantukin ka lei hi a nal lem lo i ka chim nal tuk in bia ka chim thiam lo i ka chim thong ti pawl ka chim tikah khi khattelei a har ngai. Laiholh zong hi ka van i har ngai caah khan a ngei pia zia tu rak ka thiam piak u. A soisel tu si loin ka bia pawl le ka aw pawl kha ngei zia le theithiam zia kha rak ka thiam piak tim zong kha van nawl chih kan duh mi hna seh. Okay, Hakha peng thawngpang kha kan zoh ta hna lai i nizan zong nizan zanlei ah zan hrawnghrang ah Hakha peng ah sac ralhrang nih vanlawng a zuanter ṭhan. Cu a zuantermi vanlawng cu zei bantuk dah si ti ahcun mingia tu si. Le Hakha peng hi pehzul in bomb a thlak i mipi umnak zong a thlak. Cun mipi ralkap CDF Hakha an umnak zong a thlak i nai zong ah CDF Hakha lei in minung voikhat bak ah panga an nunnak a liam. Sakhan ah a camp chungah um liomi e mipi lei inn zong nizan nizan zong ah khan fak ngai a thlak ṭhan. Le nifatin in sac ralhrang nih hin Hakha peng hi bomb a ṭhuat i a kah peng caah mi Hakha peng ah ummi a hlei in nan ralring a hau. Cu lawng si lo i Hakha peng ca lawng si lo Thantlang peng zong nan fimkhur taktak a hau tim zong kha chim ka vun duhmi a si. Cunglei in ralhrang nih a kan ṭhuat peng. Zeiruang dah kan ṭhuat? A ruang cu tanglei in a kan tei ti lo. Jet fighter virtual drone hriampi tel loin ralhrang nih Chin hriamtlai a do kho ti hna lo. A lungdong bak ve cang lihchim lo tein cun. Pu tuzing ah Pu Khok Khok Lian Chinland CD, CNF kan pu pakhat nih a chim ning ahcun Min Aung Hlaing nih remdaihnak ser hi a duh ko ti tiang kha a chim. Zei ruang dah duh ti ahcun a sung ngai cang timi kha a chim duhnak si. Le hmun kip ka kip ah ralhrang hi an sung ko. Kan Chinram hi lawlaw seh a kan det deuh i a kan nam deuh caah hin Chinram huap loin thil kan thei i Chinram huap loin thil kan zoh tikah Chinmi cheukhat in kan lungdonghnak si. Asinain Karen nih hiti Rakhine ram, Kachin ram ti hmun tangka dang ah mipi ralkap nih an taih ngai hna ralhrang. An sakhan hna Rakhine nih nai ah pathum bak a lak. Cun Karen nih ah outpost khan pathum an lak rih. Cun khi atu Kachin ram Bamaw le Saku Saku karlak ah KIA le ṭangṭi phu hna nih CNA zong aa tel maw PDF pawl nih biatak tein ralhrang an ṭhuat hna i an ceih taktak tu hi. Naite kha Min Aung Hlaing nih Zeewingo rian thar a van khin i a van lor kan ti la cu a van lor i khi a van ṭhawng ngaimi khi an lo. Vanlawng tel lo ngai cu zeihmanh khi an tuah kho lo tanglei in cun le zei si poah kan lawng dong kan tai la timi kha chim ka duhmi si. Cun ka chim cang bantuk in khan mipi le tu lio vanral in kan ralring taktak a hau. Jet fighter nih khika dah bom a thlak lai timi hohmanh nih kan thei lo caah jet fighter te pawl rak kai ra zuang timi thawngpang nan theih ah khan cun a himnak ah i dor in zam kha nan riang an bia chia u timi ka chim chih ka van duh. Hi bantuk ka chim ruangah hin riti u nan thin phang seh ka ti nak si lo. Kan mipi nan him timi thawng thei kan duh caah jet fighter ra kan khua kan khua cu a thla bal lo a thla bal la lo khua dang ah zuang ṭhan ko la thla ṭhan ko la ti phun rua lo in khua dang a thlak bantuk in kan khua zong a thlak khomi si caah kan khua mipi zong fimkhur hna usih tiin pakhat le pakhat zong i chim aw a hlei uka ṭha nih khua pakhat ah uka ṭha khuabawi hna nih arṭhi pawl khi ṭha tein tleng law ralkap hna he pehtlaihnak tuah ung law ralkap tete mipi ralkap he pehtlaihnak tuah ung law Zack fighter te pawl rak kai ahcun arṭhi in thawngpang pakhat i than colh ung law thawng nan thei bak in tlang au in mipi Zack fighter web rak kai caah fimkhur tein le ralring te um ung tiin uka ṭha zong nih fak deuh tein rian rak kan ṭuan piak law ṭuanvo rak kan lak piak aw. Kan mipi caah zawnruahnak lungthin kaupi he hi bantuk tete vanlawng rak kai can ah thawngthanhnak rak kan ngei piang timi kha uka ṭha pawl sizuan nawlnak tuah ka van i duhmi hna si. Mipi le zong nih uka ṭha awka ngei i zuam u law uka ṭha chimmi ngei i zuam u. A kan thla bal lo ti phun um hlah u. Atu lio kan ral kan ralpa Min Aung Hlaing cu a sunghnak ding ah kan thi dih zong kha puai a timi si lo caah kan him khawhnak ding caah ralring tein le fimkhur tein kan umnak hmun cio ah um hna usih. Pathian zong bochan hna usih. Kanmah zong nih fimkhur hna usih. Pathian nih a kan pekmi fimthiamnak thluak hi hmanh i zeitidah kan ral sinin kan luat lai i kan ral nih nifatin tha kan tim timi hi kan lungthin ah chia hna usih law dothlennak a dih hlan lo chung hin cu Chin mipi zong fimkhur tein le ralring te um hna usih. A hlei in tulio ah cu Laitlang le Mindat Hakha peng Thantlang peng le Mindat le Mindat peng Kanpalet peng hi fakpi in bom a thlak caah kan fimkhur le kan ralring hau timi ka chim ka van duhmi a si. Mah kong he pehtlai in pehchap ka duhmi cu mipi ralkap zong khuachung ah a si khawh ahhin cun uniform ralkap uniform le meithal ti pawl he chawva tu hin cu a ṭha lo. Tahchunhnak ah khual nan tlawn i siseh ralram nan kal pah hna khua nan pal pah i chikkhat te nan van i din ahcun phundang si. Atu lio cu khuachung han palek tete hen um cio le palek pawl nih minung tlaih a herhmi an um caan le rian herh dah ti lo cun uniform i hruk le vei pawl hi rak kan ralring pek aw. Nan duh ah khan cu tahchunhnak ah nan sakhan hna ah nan um i nan hruk ah phundang si khuachung chawlehnak te cu rak kan hman piak hlah ti ka ca kan duh hna. A ruang cu Zack fighter lawng si lo Zack fighter na bawm a thlak hlan ah mi ngiatu vanlawng a rak kai tawn. Mi ngiatu vanlawng nih a zoh. Pakhat ah voihnih ah drone nih drone hi a vak peng a chok peng drone nih khuachung pawl hna a ngiat peng i khoika zawn dah mipi ralkap an um timi hi a hngalh ve caah kan fimkhur le kan ralring a hau. Mipi zawn ruah bu tein tim kha sau nawn van chim chih ka duhmi a si. Asiah cu Hakha sining Hakha a cangmi thil sining kan zoh tu hna lai. CDF Hakha sinah sac ralkap pahnih an i fon ṭhan timi thawngpang ṭha kan thei i an ap mu. Thil a sining kha mah Hakha CDF lei nih an langhter ning khan CDF Hakha lei nih an langhter ning kha kan van zoh tu hna lai. Chinram Hakha peng ah hrambunh in Pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel CDF Chinland Defense Force Hakha sinah sac ralkap pahnih an i fon ko. CDF Hakha Sport Team of North America nih nihin June ni 30 ah an thanh. Division 77 in sac ralkap pahnih cu CDF Hakha sinah an ra zaam. Nunnak, nunnak liam lo tein sac ralkap ralhrang hna nih CDM an tuah khawh nak ding ah CDF Hakha nih lam tampi in rian an ṭuan. Lemsawinak, pumpak an himnak le kal duhnak hmun tiang ṭuanvo lakpiak an si. A dang zam a duhmi hna zong an zam khawh cio naklai mizapi he i bawm cio hna i bawm, i bawm cio hna usih tiah CDF Hakha Sporting Team, Sport, Sport Team of North America nih cun an langhter. A luancia May ni 13 zong ah khan Hakha khuapi chungah tualchung mi hna tangka hal le inn baoh in thil fir a hmangmi sac ralkap kuttang Phitusi pakhat cu CDF Hakha nih khuapi chungah an ra tlaih. Cu pinah CDF Hakha sinah hin sac ralkap le a kuttang hriamtlai phu pawl an i ap, an ap lengmang i lunglawm tein an cohlan hna pinah an him khawhnak hna ṭuanvo an lakpiak hna tiah kan theih. Lai ka zawn hin zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun sac ralhrang a fim pahmi hi le a hrut lem lomi hin cu mipi ralkap lei he an i fonh i mipi ralkap lei he an zaam ko. La tu lio kum thong le kum 20 le kum ruk chungah hin ralhrang mipi ralkap sinah ai apmi le ai fonhmi hi an tam ngai. Falam peng ka do lio zongah khan Falam peng kham lio zongah CC sinah ai fonhmi an um. Cule Kachin ram, Karen ram, Rakhan ram te pawl siseh hmun a dangdang NUG ralkap an umnak hmunhma tampi zongah mipi ralkap lei sinah ai fonhmi ralhrang hi an tlawm ti lo. An phone a ruang an hal hna tikah tam deuh hin cu kan duh lo buin ralkap a kan tlakter i kan duh lo buin ralkap a kan lutter caah kan fuam lo i kan zaam. An ti. An zaam hlan ah an pule hna a thah a that tami an um rih. Le ralhrang zong hi an cel ruam ti lo. Le cheukhat cu khi mah duh in ralkap a ṭuan ko bu i mah miphun that a duh a tha a duh lo ruangah mah miphun tha a duh lo ruangah le a sau ve cang tikah a cal a cal lo in a zammi ralhrang zong tampi an um ve i mipi sinah ap mi zong tampi an um ve. Le chim ka van duhmi cu ralhrang kanmah lawng mipi ralkap mipi ralkap hin cu ram a daw taktak mi cu tu tiang hriam an tlai ko ral an do ko le ram a daw taktak lomi lung chikkhat lungtho in a ra lut ve mi cu atu an zam ko an phuak ko. E ralhrang zong kha khan si ve thotho ko. Annih zong cu kan ram ca an ti ve, kanmah nih kan ram ca kan ti bantuk i ralhrang zong nih kan ral kan ram ca an ti i ram ram dawtnak lungthin te a ngei takmi ralhrang zong nih ralhrang pawl zong atu tiang hriam an tlai ko. Cu ve bantuk in ram dawtnak lungthin tak ngeimi mipi ralkap zong ram ram ca tu tiang hriam an tlai i ralhrang an si ah mipi ralkap an si ah ram dawtnak lungthin tak he si loin chikkhat lungthonak mei a lutmi pawl cu tu ah ralhrang an si ah mipi ralkap zong cu an i dih nih an zaam ko hna. Le chim le langhter ka duhmi cu tutan ah Hakha CDF sinah a lutmi pawl he zakatela duh hramhram an tlaihmi hna cu an si lo an hin cu ṭha tein ralhrang ṭuan ralhrang rian ṭuanmi si ko. Mipi tha le nawn le i kah ve kha an duh lo caah zakatela a chuakmi zong an si. Cun pahnihnak ah Hi bantuk kahdohnak tete chung i buainak hi a sau tuk cang caah a fuam ti lo i mipi ralkap sinah a ammi lai fawnmi zong kha an si timi zong kha van langhter chih ka duh i zei si poah thawngpang ṭha ngai si. CDF Hakha sinah ralhrang pahnih an i fonh timi thawngthei cu lawm um ngai. Zei a zei lio ah dah na phone timi belte in cu fiangfai tiang van langhter chih lo caah mipi tu nih khan thei zia ruah zia thiam u law keimah nih ka pe ka hmuhmi si lo amah CDF Hakha nih CDF Hakha nih an phone ti in khan online cu an tarmi kha keimah nih ka van langhter chawmmi si ve i zei si poah ah voi dang zongah ralhrang tampi mipi ralkap sin an phone khawhnak ding caah thla zong cam cio hna usih. I tha le i nawn hau lo tein ram tein khua kan sak ṭi i an ram te an um i kan ram te kan um ve i mah le ram cio kan um ah kan dai ko lai. Mah le ram a si lomi, mah le inn le lo a si lomi ah kan um kan ve caah buainak hi a chuahmi a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. CDF Hakha an thil tuahmi cungah lawm a um ngai. Phu dang zong nih i cawm ve hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun Tongzang pengtual chungmi pakhat ZRA EC nih an tlaih hnu ah an tha timi thawngpang chia kan theih i Thil sining tanglei kan zoh tuah hna lai. Chinram Tongzang peng Kalmual khua tualchungmi sualnak ngei lo pa pakhat cu nizan June, June 29 ah sac ralkap kuttang zomi Revolutionary Army nih an tlaih i an hrem hnu ah an tha kong theih a si. Tha tongmi tualchungmi hi Zirmual khuami Pa Thang Lam khua khup a si i Tongzang peng Buaibai ruangah buaibai ruangah Phui Phuitong khua ah a dormi a si. Sualnak ngei lo Pa Thang Lam khuap cu nizan June 29 ah khan sac ralkap kuttang ZRAC nih an tlaih i an kalpi. Cu hnu ah Tongzang khuapi phan phan hlan i a um i Mongmual tlang ah an tha hi a si tiah CDF Tongzang. Supporter Group nih nihin June ni 30 ah an langhter. Zomi Revolutionary Army ZRA-EC cu sac ralkap he a ṭangṭimi phu an si i a luancia June ni 14 zong ah khan Tidim peng Thuithang khua ah khuasami Kap Lian Mang zong ZRA-EC a dirkamtu pa paoh Ngai Mang thah a tonmi case he aa pehtlai tiah an tlaih i thidan an pek kong ZRA-EC nih cun an rak thanh. Cu pinah a liamcia kum 2024 kum May 23 ah Sidiau Tongzang tel in Chinram cozah ralkap ṭangṭi phu hna nih kahdohnak in an ra lakmi Tongzang khuapi cu kum 2026 kum May ni 19 zaanglei sang ah khan sac ralkap le ṭangṭi kut an kuttang ZRA-EC pawl nih an lak i nihin tiang pehzulh in an uk tiah theih a si. Le ZRA he tuak hung la naite bak lawng ah Tongzang an lut cu mu sac ralhrang he an i bawm i a dik a kan chut lo lo se cu mu le kan lak ṭhan ko lai. A kan chut le ZRA nih Tongzang uk hnu in thidan an pekmi mipi an hremmi an tlaihmi an thahmi an tam a tlawm ti lo. Online chung hmanh ah hin tluk in kan theih ah kan umnak hmun hmanh i hin tluk kan theih ahhin cun thlithup in zeizat ko dah an tha hna lai timi cu thei cia si ko le ZRA le ralhrang hmun ca khat min si ko i atu Khampat lei Kana lei Kana zong ZRA nih an bawm hna cu mu ralhrang pawl le atu Falam zong hin ZRA an um an um la lo ti awk a ṭha lo an cu dih i a um zong um kho mi an si le chim le langhter ka van um zeidah si ti ahcun Tongzang ah tu hi thahnawnnak he kal cu ZRA nih an thahmi le an tlaihmi an hremmi an tam chin lengmang cang. Le Falam zong ah hin chikkhat te hin SAC ralhrang nih a van control lai i hmunchawng Falam zong hin thil a cang thluahmah ti lai. E nai zong ah an pam lo karla nu pakhat ralhrang nih Methel a ṭhipha i thlamual a kalpi i a tak phoiter a tim i tlaihhrem a tim i tlaihhrem a tim i a chung le authawk a theih tikah ralhrang pa nih a phone le a herhmi tangka pawl chut i a zamtak. Le chim le langhter ka dum zeidah si tiah cu kan ral a that hma kan that ngamtu kan inn kan lo hma khang ngamtu kan Chinram mipi hma kan tlaih tarnu kum 70 le kum ngam kum ngam han a tlai a tlaihhrem ngammi khi cu kan Chin ka chimmi cung cu dawtnak caan ngei lai ti cu pakhat ruat ding a si lo. Hin tluk a kan thattu a kan dongtu zadah re le ralhrang kan biatak tein kan ṭan hna le kan hei dirkam hna le mipi ralkap hna kan duh kan hei ti hna cu. Laimi cheukhat le Chinmi cheukhat kan lung a fim ve lo ning le kan putmi hi sal lungput a keng hrimhrim mi kan si. Sal lungput hrim kan keng. Mah miphun hriamtlai hna nih ram ca nun an pek i ram a sersiam cu ma ral an do cu ma mah miphun a simi Chinmi lila nih mitthli Pathian sinah ram a zalawnnak kan hmuh khawhnak ding thla an cam cu ma i cheukhat nih an ngeihchun chaw le va thaw in kan ram dothlennak ding ca tiin an pek cu ma lio ah cheukhat nih zeitindah ka rum lai i ralhrang hin kan i pehtlaih lai i zeitindah ka ṭhancho lai timi rumro kan tuak i Sac ralhrang kan ṭanhmi le kan dirkam hi hna hi Chin mipi kan palh, ṭha te khua kan ruah a hau timi zong hi tuzaan lei van chimchih ka duhmi a si. Tutan ZRA nih an thahmi kan unaupa nih a kaltakmi a chungkhar Pathian tu nih hnem hna sehlaw a ngaihchiatnak tuarpi hna usih. Hi bantuk thahnawnnak le mipi mitthli a thlatu ZRA Min Aung Hlaing le a ralkap pawl he a caan phak tikah cun an cungah a tlung ve te lai i an cal le meithal kuan he a tong te lai. Lawlaw se cu a dik a hmaan tongzang a kan chut i final a phan ṭhan ve te lai. Falam zong kan chut final a phan ṭhan ve te lai. Kan ni cu piate chim chim ning law Pathian nih a kan damter i Pathian nih a kan umpi ko caah kan kan siam kan siam kan rem lai i kan sungnak he kan sungmi vialte hi mipi he bawm in kan ṭhuat ṭhan lai kan lak ṭhan dih ko lai. Kan kan hapai dong lemam lo. Khi madali zang bantuk i dak a chuakmi dak a lutmi thinlung kengmi kan si lo. Kan i timmi cu tim a si. A dong te kan kal lai. Kan tai sila tai bak a kan tai sila tai bak man dik ci cek i a kan den i a kan tai ahcun kan sungkhan lai. Man dik ci cek in kan den i kan tai ahcun a sungkhan ve lai kha si. Le cunglei ah zekhuai ṭha le dupom bom a thlak mipi lungdong ding an siam hna. Mipi ralkap lungdong ding an siam hna. Hihi kan nih caah cu khi kan theih cia lawng te khi si caah a zei ah khi kan rel lo. Mipi nan tuar a hman kan theih. Kan ralkap cu an tuar an thi a hman. Asinain hi mi pakhat pahnih kan thi ruang le kan inn ka lo a ro ruang men i Min Aung Hlaing nih atu Min Aung Hlaing uknak tangah um ṭhan le Min Aung Hlaing nih a cul a hlan lio i NCN bantuk i kan um ṭhan ahcun a nga lo. Ke zakatila kan dothlennak hi sullam ngei lo a cang lai i kan ralkap hna thisen le nunnak pe cangmi kutke a pe cangmi an hmai kan khap hna la lo. Cun Chinmi inn le lo a rawk cangmi khua vialte a kang cangmi mipi khuanu khuapa hmai kan khap lai lo caah kan tei hlan lo tiang kan kalpi lai caah mipi zong nih rak kan dirkamh u, rak kan support u. Media lei zong rian kan ṭuan lai. Cun chaw le va lei in mipi lei zong nih rian an ṭuan lai, thlacamnak nan ṭuan lai. Kan ralkap nih raltuk lei rian an ṭuan ve lai. Kan dihlak kan i bawm hna lai i kan ral cu kan tei hrimhrim ko lai timi kha tuzang lei ah a sau nawn chimchih ka van duhmi a si. ZRA an tuahsernak hi an cungah tlung te dingmi a si timi zong kha tuzang lei mipi sinah thazaang pek pah in thil sining le biadik ka van van langhter ka van duh pahmi kha si. A si cu dang ka lut hna lai. Mindat khua pawng khuapi pawng ah sac ralkap nih bomb thlak i nu ngakchia pathum an thi i hliamtuar an um timi thawngpang kan theih. A fak bak maw? Kum tling lo ngakchia le naupuai liomi le a chuakka ngakchia zeihmanh thei lomi ralhrang nih bomb thlaknak an thah pengmi a tlawm ti lo. Chin ram ah Rakhan ram ah Karen ram ah ti Kachin ram ti pula. Zei thei lo ngakchia ralhrang nih a thahmi an tlawm ti lo. Thil sining tang le zoh phanh hna usih law. Chinram thlanglei Mindat khuapi pawng i nihin June ni 20 ningkua zinglei suimilam panga le cheu hrawng ah khan sac ralkap nih jet fighter in bomb a thlak i kum sarih in kum hra karlak ngakchia a simi hna nu pathum an nunnak a liam kong theih a si. Kum sarih le kum hra karlak. A fak bak mu. Thil sining tak le kan zoh phet rih hna lai. Zinglei suimilam panga cheu hrawng ah khan Tanau van ralkap sakhan i a kaimi sac ralkap jet fighter pakhat nih Mindat khuapi pawng i a ummi khuate pakhat ah bomb pathum a thlak i khua kum hlei kum sarih le kum sarih ngakchia pakhat kum riat ngakchia pakhat le kum hra ngakchia pakhat tiin an dihlak fonh sualnak ngei lo tualchung mi pathum an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi zong an um tiah Mindat peng thonglaknak hrampi pakhat a simi HKL Mindat nih an langhter. An van pehchap rihmi cu cu bantuk ṭhiam in nihin June ni 29 zaanglei suimilam panga le minute 15 le panga le panga le minute 25 hrawng ah khan Tanadu Tanau Tadau van ralkap sakhan nih a kaimi sac ralkap jet fighter pakhat nih Mindat khuapi pawng um hmun pakhat ah voihnih tiang bomb voili a thlak ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap nih Mindat khuapi le Kanpalet khuapi an lak khawh ṭhannak ding caah ralkap thazaang thonghnih leng an hman i cunglei kahdohnak zong fak ngai in an tuah chih. Chin Brotherhood chungtel CPU, CPA le ṭangṭi phu hna zong nih an humhakmi hmunram a sung nakhnga lo an si khawh chung in an kah ve an kah peng ve i pehzulh in kahdohnak a fak tiah theih a si. Le zeidah van langhter ka duh ti ahcun hin tluk in vawlei zeidah a si, sualnak zeidah a si, ṭhatnak zeidah a si timi hmanh a fiang rih lomi ngakchia. Kan ral kan kan ral me online a kan thah piakmi rua tiah lung hi a fak taktak. Kanmah pawl atu te Chinland thawng chimtu ralkap dang he kan thi le kan nunnak liam cu kan ram caah biakhiahnak tuah in kan ram ca tiin kan thihnak paoh kan thi te lai Pathian kut ah kan nunnak um tiin i sehchih bu in hmaikal mi kan si. Le khakha cu kan nih cu ram ca i pek in khi kan thi zong khi aw a ṭha ko ram ca pe kan pek cu timi lungthin he a kalmi kan si. Le atu i vanlawng in bawm a thlakmi pawl hin cu dothlennak sullam zaw thei lomi kan ram sin zaw thei lomi a hngal lo a hngal rih lomi bak ralhrang nih amah te um ko mi a kan tha piak kan nawn piak tiah lung hi a fak hrimhrim. Kan rak kan kan min kan mipi ngakchia pitar tiah a kan that piak tu a kan nong piak tu kan ral hmai ah hnu kan sau lo hrimhrim. Mipi zong nih rak kan theih piak awk nan lung ra dong hlah seh kan zong kan lung dong hrimhrim lo. Lung a fak i ngaih a chia hringhran. Cucaah mipi zong cheukhat nih kan Lai mifim kan Chin mifim pawl nih Falam ah kir u, Tongzang ah kir u, Thantlang ah kir u tiin an chim an phuan. An bia khi a zeihmanh ah rak rel hlah u. Anmah nih ṭhathnemnak zeihmanh a tuah piak hna lo. Chungkhar ah harsatnak va tong law zei a bawm hna lo, cu hlan zong a bawm bal fawn hna lo, cu hlan zong a dirkam bal fawn hna lo. Cucaah ram a dawtu pasal ṭha hna sisi ralkap hna he thazaang pe ko hna u, dirkam ko hna u. Nan ram caah nunnak thap he ral an tuk cungmah. Kan sung lawlaw seh ti tikah a kan det deuh. Nan lung dong hlah seh. Kan siamremnak ah seh tun thil nan thei lomi thil an kalpi cungmah mi a um. Chinland Council nih. Cu chungah kan um le a caan a zat tikah nan thei te lai i ralhrang hi phomh ṭhan le ṭhuat ṭhan an si ko lai. Nan duhmi thil kan ralkap hna na tlinter ding in an zuam cuahmah lio an kalpi cuahmah lio si caah Atu lio ah zia one comment an um lo ee, CNA an fon lo ee, CNA ral tuk lo ti, CNA sinah zia na fon lo ee timi tete hna CDF pawl kong nan chim nan vei. Thil a kalmi um ko. Online chuan langhter awk ṭham le phuan awk a ṭhami si lo caah kan langhter lo bia si. A caan phak te nan theih te ko lai timi ka chim chih ka van duh i zei si poah tutan Mindat khuapi ah Bom thlaknak i nunnak a liammi chungkhar nan ngaihchiatnak The Chinland Information in kan hrawmpi hna i Chin mipi zong nih kan hrawmpi hna. Pathian tu nih in hnem ko hna seh timi kha chimchih ka van duhmi si. Hi, hi bom thlaknak an nunnak liammi hna kong ka van langhternak le ka chimnak a ruang cu mipi zong fimkhur tein le ralring tein um u. Duhnak project federal le ṭhun le bom a thlak caah na tong ve la lo i an thlak ve la lo ti, ti awk a ṭhat lo caah fimkhur tein le ralring tein um ung timi kha chimchih le langhter ka van duhmi a si. Adang adang ah kan kal hna lai. Malaysia ah miyam Kawlram mi 13 an tlai ṭhan hna. Adang Kawlram mi zakhat leng zong Yangon khuapi an kuat ṭhan hna timi kha thawngpang chia kan theih. Thil sining tanglei kan zoh colh hna lai. Malaysia, Kelantan ramkulh, Persia, Mesh pengkomh ah phung ning loin a lutmi Myanmar rammi 13 cu Malaysia ram ramri vengtu palek nih an tlaih hna kong Malaysia nawlngeitu hna nih an thanh. June 27 zinglei ah Malaysia Thailand ramri ah a ummi Kelantan ramkulh Persia Mesh pengkomh chung i phungning loin a luh tawnnak lam pawl cu ramri vengtu palek nih chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Zinglei suimilam 3 le a cheu hrawng ah phungning loin Malaysia ah a lutmi hna a phurtu a si ko lai tiah an lunghrinmi Proton Exodra mawṭaw pakhat an hmuh i chekhlatnak tuah dingin an kham nain cu mawṭaw cu ramlak ah a zaam. Cu hnu ah an dawi hna i Malaysia rammi pali an tlaih khawh hna. Cu bantuk ṭhiam in zinglei suimilam 4 le cheu hrawng ah ramlak ah aa thupmi an kawl ṭhan hna i Kawlram mi pali le nu panga tiin an dihlak fawn. Minung pakua an tlaih hna, an tlaih chap hna. Tlaih a tongmi Kawlram mi minung 13 hi kum 20 in kum 37 karlak an si i Thailand ram Kawl tiva i tiva tiva in tilawng in Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah rianṭuan ding in a, a, a ra lutmi an si hna. Atu hi Kawlram mi 13 le phurtu hna Proton Escort Exora motor cu Persia Max pengkomh palek sakhan ah an am hna i phung ning tein dantatnak pek hna dingah pehzulh in checklatnak an tuah hna an tuah cuahmah hna tiah Malaysia nawlngeitu hna nih cun an langhter. Cu pinah Malaysia Johor ramkulh Pekan Nenas Immigration zung nih thong an thlakmi hna chungin luatnak a hmumi Kawlram mi 116 tel in ramdang mi 176 cu anmah le an ram cio ah an kuat ṭhan hna kong Johor ramkulh Immigration zung nih an thanh ve. Zun thla a zarh linak chungah anmah le an ram cio kuat ṭhan a tongmi hna cu Kawlram mi 116, Indonesia rammi 41, Bangladesh rammi pariat, Pakistan rammi panga, India rammi pali, Taluk rammi pakhat le Cambodia rammi pakhat tiin an dihlak fawn minung 176 an si. An dihlak hin Malaysia ram chung i an lut khawh ti nak hnga lo blacklist ah an min cazin kan khum hna tiah Johor ramkulh immigration zung nih cun an langhter. A dang kong ka chim ko selaw kanmah Kawlram mi chung 116 bak an kuat ṭhan hna i cheukhat cu ralhrang meo hlan than ta la cu mu Kawlram cozah an ti ve mi khan than ta la i ralkap ah ma lut hna lai zeitin dah tuan hna lai timi tiah cu kan thei ti lo. Malaysia ti pawl kal a ṭha Singapore kal ṭha nain hi tluk kan ram buai lio i aw mah mah khua le ram chuah tak i zam tak i miphun dang ram rian va ṭuan i Bawipa na siam ti te zawn um cu ve tu tlai khi tong ti te zawn um ma pawl nak in ke cu kan ram te hi um law dothlenak hi tel hna usih kan tuah kho maw cio tuah hna usih timi kha sawm le langhter ka van duh mi si. Jesi poah tutan tlai tong mi hna chungkhar nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna i Pathian tu nih in kilveng hna selaw dirkam ko hna seh timi kha tutan le van chim chih ka duh mi a si. Panganak Mizoram ah tukum chung lawng ah hin zu le rithaisii ruangah minung 10 leng an thi cang timi thawngpang kan theih. Mizoram, Mizoram ramkulh ah kum thong kum 26 kum thawk ka in June thla 24 tiang lawng ah khan zu le rithaisii tongtham tongthamnak in minung 44 an nunnak a liam kong All India Radio News Aizawl nih an thanh. Exercise Plus Narcotic Department nih an langhter ning ahcun January thla thawkka in June ni 24 tiang lawng ah khan rithaisii tongtham ruangah pa 23 le nu pathum tiin an dihlak fawn. Minung 26 an nunnak a liam i Zudin ruangah minung 118 an nunnak a liam. Zudin ruangah an nunnak liammi an tam biknak hmun cu Champhai pengkomh ah a si i minung pariat an si cang. Cun Lunglei pengkomh ah pali, Kolasib pengkomh ah pali le Khuazawl pengkomh ah pahnih an si tiah an chim. A liamcia kum 2025 kum kha zu din ruangah an nunnak a liammi an tam bik kum a si i zu ṭhalo zu chia din ruangah pa za le pa 81 le nu 13 tiin an dihlak fonh minung 94 an nunnak liam. Kum 2024 kum chung zongah khan zu din ruangah minung 66 an thi tiah theih a si. Exercise le exercise plus narcotic department nih an langhtermi cazin ning ah hin a liamcia kum 2014 kum thawkka in kum 2026 kum June ni 12 tiang ah khan zudin ruangah pa 279 le nu 46 tiin an dihlak fawn minung 325 an nunnak a liam. Cun 1984 kum thawkka in tukum June 24 tiang ah rithaisii tawngthamnak in pa 1776 le nu 247 tiin an dihlak fawn. 2023 an nunnak a liam cang. Kum 2026 kum January thla thawk in June 24 tiang ah khan exercise plus Narcotic Department nih heroin kg 15 le gram 117, methamphetamine kg 62 le gram 74, crystal meth kg 9 le gram 187 pinah ganja ganja kg 128 le gram 544 an tlaih khawh cang. Cun cu pin tlangrai damnak sii pawl tel in mino hna nih ningcang loin ritnak caah an hmanmi thinlung ruahnak a thleng khotu sii-ai pawl zong tam ngai an tlai cang tiah All India Radio News Aizawl nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Alright, hihi Mizoram ah thil a can ning le sining si i rithaisii kong he pehtlai i aa tel caah rithaisii tampi in Kawlram chung a lutmi si. I Kawlram mi chung zong nih Kawlram mi tampi zong nih Mizoram mino hna an thihnak kong ah hin kan i tel timi hi kan lung a chia hna usih ti ka duh. Dam a dam ko mi, a um ko mi kanmah nih kan ram chung i hramhram in rithaisii kan luhpi Mizoram ah kan zuar i nunnak a liammi tete zong tampi an um cang caah rithaisii tuahmi zong ngol hna usih ti kha tuzan le van ca chi le chim chi kan duhmi hna si. Tutan nunnak a liammi Mizoram kan unau hna chungkhar ngaihchiatnak kan umnak cu hrawmpi hna usih law kannih nih cu hi bantuk thil ṭhalo rithaisii hei ti zu ṭhalo din hi cu i cawn hrimhrim hna hlah usih timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si. A donghnak bik Sawp pinah SS ralkap nih bom thlak in tualchung mi pali an thi, pakua hliam an tuar timi thawngpang chia kan theih. Hoi. Mewe ramṭhen Yo hmunram Shaw peng Nakong Yin khua ah sac ralkap nih cunglei in bomb a thlak i tualchung mi pali an nunnak liam ko. Yo hmunram hrambun thonglaknak hrampi nih nihin June 29 ah an thanh. June 27 zanglei suimilam 4 hrawng ah Tada-U vanralkap sakhan i a kaimi sac ralkap jet fighter pahnih nih Shaw peng Nakong Yin khua ah bomb voihnih a thlak ruangah sual A thlak ruangah cun sualnak ngei lo tualchung mi pali an nunnak liam i pakua nih hliamhma an tuar. Cu Nakong Yin khua phungki sianginn tel in pahra hrawng zong a kang i a rawk tiah Yaw Alan Tan nih an langhter. Le nan theih bantukin Zack Fighter World bom thlaknak kan Chinram kan Laitlang lawng ah a si lo. Hmun kip ah kip ah Zack Fighter le World nih bom a thlak caah Chin mipi zong kan ralring tak a hau. Kan Chinram lawng ah bom thlaknak um ti ruat loin kan Chinram lawngah kahdohnak um ti ruat lo i kan Chinram lawngah thi lonak mipi an tong ti si lo i Kawlrampi huap in tlangcung hriamtlai nih dothlennak an tuahnak hmun paoh ah thi lonak um i bom thlaknak, bom i lamhsualnak tete, tleihrem thahnawnnak, tangka chutnak tete hi thawngpang tam tuk um le Hi pawl ruangah hin mipi zeikatela kan lung hi dong hlah seh. A kan thattu, a kan nongtu, a kan tlaihhremtu te hramhram in Nuhrin covo kan chuttu kan ral hi kan tei hrimhrim hau. Kan tei khawhnak ding ahcun mipi le mipi ralkap kan ṭanṭi a hau i hmunkhat te rian kan ṭuan lawng kan tei lai timi kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Cheukhat cu nan lung a dong ngai cang timi thawng ka theih. Minung nan si, a lungdongmi zong nan um lai. Minung timi cu kan thazaang a der dih caan le kan thazaang ṭhawn dih caan a um. Na lungdong caan zongah na ram sining dir philh hlah law na kaltakmi na ram miphun ram thum na ummi nan sia tangka thaw kuang sia nan kaltakmi na ram na khua chungah ummi mipi tarnu tarpa ngakchia tete zei thei lo hmailei an boa an future life kha tuakpiak in lungsau zuam cio hna usih timi zong kha tuzan le ah van chim si ka duhmi a si. Lungdong tiah cu lungdong thiam cio kan si nain lungdong awk kan ṭha lo kan ti caah kan hnek cio mi si caah i hnek cio zuam hna usih timi ka tuzan le chim si ka van duhmi si. Atu tiang Chinland Formation YouTube channel thazaang ka pektu nan dihlak cung lungnak tampi ka ngei. Tuzan le kan ruah khomi cu hi vial siseh.